Սիրելի ժողովուրդ հայոց, մենք կը գտնուինք Սիրմիոնէ շրջանին մէջ, Վերոնայի մօտիկ, Իտալիա, եւ ասիկա Լագո Գարդան է, այսինքն ամենէն մեծ լիճը Իտալիայի, ամենէն մեծ լիճը, հսկայ լիճ մըն է, որ այստեղ ապրած են մարդիկ բրոնզէ դարէն սկսեալ, եւ այս հսկայ կառոյցը սարքած են, սիրելիներ, Դե լա Սկալա ընտանիքը 1260 թուականէն սկսեալ այս փարոսը, այս աշտարակը կազմած են, սիրելիներ, որպէսզի հսկեն թշնամիներու շարժումները, եւ աւարտուած է, վենետիկցիները աւարտած են այս դղեակը, պալատ ամրոցը 1400-ական թուականներուն։ Տեսէք, ասիկա մայր մուտքը եղած է։ Անցեալին այս մայր մուտքը կը փակուէր դուռը փակելու համար, հետեւաբար մէջտեղը, ինչպէս բոլոր ամրոցները եղած են, ուրեմն ջուր եղած է։ Տեսէք, հսկայ լիճը, նաեւ մաքուր ջուր է ասիկա, եւ բացառիկ գեղեցիկ դղեակ։ Հիմա ձեզի նաեւ ներսը ցոյց կու տամ, սիրելիներ։ Այստեղէն մուտք կը գործենք։ Սիրուն փաթիկներ ալ կան այստեղ։ Սիրուն փաթիկներ, ողջոյն։ Ահաւասիկ մուտքը։ Տեսէք, սիրելիներ, սքանչելի կառոյցը։ Մեր ուխտաւորներն ալ ահաւասիկ այստեղ են։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, սքանչելի դղեակը, ամրոցը, դղեակ ամրոցը։ Այստեղ կը տեսնէք Վենետիկի նշանը եւ նաեւ Դե լա Սկալայի ընտանիքին նշանն է, եւ այստեղն ալ ահաւասիկ Դե լա Սկալա կը նշանակէ աստիճաններ, եւ իրենց նշանն էր, ընտանեկան նշանը աստիճան, իսկ ծայրերը կը տեսնէք երկու AA տառերը, որովհետեւ վերջին, ուրեմն, ընտանիքի անդամը եղած էր Անտոնիոն, հետեւաբար Անտոնիո Դե լա Սկալա, ատոր համար իրենց տան զինանշանն է։ Նապոլեոնը, երբ որ այստեղ եկաւ, սիրելիներ, ամէն ինչ նախկին, ուրեմն, կառավարիչներու բոլոր նշանները ջնջել տուաւ եւ այստեղն ալ ջնջել տուաւ, սիրելիներ, որովհետեւ Նապոլեոնը ուզէր իր կայսրութիւնը տարածել եւ հետեւաբար նախկին բոլոր բաները կ'ուզէր ջնջել։ Տեսէք, սքանչելի վայր է, դիմացը գետն է, մեծ գետն է, Լագո Գարդան։ Որքան սիրուն է միջնադարեան քաղաք։ Այս կոկորդիլոսը անշուշտ իրական չէ, ատոր համար փաթիկները անոր վրայ են։ Տեսէք, սիրելիներ, որքան գեղեցիկ, գեղեցիկ դղեակ ամրոց է։ Ահաւասիկ այստեղ նաւակները կը մտնէին եւ տեսէք որքան սիրուն է։ Գեղեցկութիւն։ Տեսէք, սիրելիներ, որքան գեղեցիկ է։ Նոյնիսկ շէնքերու գոյները։ Ice cream. Տեսէք, սիրելիներ, կառոյցները։ Այս թաղը նայեցէք։ Դուք ալ մեզի հետ պտոյտ կ'ընէք, սիրելիներ։ Այս սքանչելի տեղերը կ'ուզեմ, որ դուք ալ տեսնէք, սիրելի դիտողներ, եղբայրներ եւ քոյրեր։ Գեղեցիկ ճաշարան է ներսը։ Is a touristy, and this is one of the most touristy places. When is the most busiest time? Տեսէք, ասի ալ եկեղեցի է։ Starts in April and it ends in September. The busiest moments are Հիմա սիրուն տեղեր ձեզի ցոյց կու տամ։ But really the busiest ones, May to September. May to September. Այժմ, սիրելիներ, եկէք եկեղեցի մտնենք։ Եկեղեցի, հաւասիկ վերը կը տեսնէք, Յիսուսի Սուրբ Ծննդեան պատկերն է, Մայրիկ Աստուածածինը խոնարհած մանուկ Յիսուսին, կողքին Հայր Յովսէփը, հովիւ մը եւ իշուկ մը եւ կովուկ մը։ Ինչպէս որ Եսայի մարգարէին բերնով Աստուած կ'ըսէ. «Կովը իր տէրը կը ճանչնայ, էշը իր եզը, իր ախոռը, բայց իմ ժողովուրդը զիս չի ճանչնար»։ Յիսուս եկաւ աշխարհ եւ չճանչցան զինք։ Տեսէք քաղցրիկ մանուկ Յիսուսի պատկերը։ Հաւատքով աղօթք կ'ընենք, սիրելիներ, ներսը։ Անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Անուշիկ Մայրիկ Աստուածածին։ Հայր մեր ըսենք. Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, երկինս Զհաց մեր անապաս օր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա ի չարէ։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից։ Աստուած ձեր բոլորի աղօթքները ընդունելի ընէ, սիրելիներ։ Մենք, սիրելիներ, հաւասիկ աղօթեցինք։ Ես նաեւ ըսեմ, որ այս եկեղեցւոյ անունը Սանթա Մարիա Մաճորէ է, այսինքն Սուրբ Մարիամ Մեծ եկեղեցի, 1300 թուականին է, որ Տելլա Սքալա ընտանիքին կողմէ սարքուած է, եւ այս Աստուածամօր մանուկ Յիսուսով արձանը տախտակէ շինուած է, ներկուած է 1300 թուականին, ահաւասիկ։ Սքանչելի արձան է։ Ասոր ճիշդ նոյնին, ուրեմն նոր ժամանակներու մէջ յախճապակի մը, ուրեմն, սարքուած է, նոր ժամանակներու մէջ, այս է, ճիշդ նոյն ձեւը։ Ամենէ հին նկարները 10-րդ դարէն այս որմնանկարներն են։ Ասոնք 10-րդ դարէն որմնանկարներ են, որոնք մնացած են։ Վերջը մինչեւ 16-րդ դար գծագրութիւններ եղած են։ Վերջին գծագրութիւնները սուրբերուն պատկերներն են, սիրելիներ։ Տեսէք, արդէն վերը թուականը կ'ըսէ, 1508-ին գծագրուած է։ Իսկ այս մէկը, ասոնք 1510-ին վերջին գծագրութիւններն են։ Այլապէս այս հին նկարները 10-րդ դարէն են, 1200 թուականին։ Սքանչելի եկեղեցի մըն է։ Այստեղ եպիսկոպոսը կը նստէր, սիրելիներ, վերեւը եպիսկոպոսին աթոռն էր։ Այս ալ օրկնն էր, pipe օրկնը, ուր երգչախումբը ներքեւը կը նստէր։ Վերջին ընթրիքի պատկերն է։ Եւ ահաւասիկ Աստուածամօր աւետման պատկերը։ Մկրտարանն է ասիկա։ Թագաւոր երկնաւոր, զեկեղեցի քո անշարժ պահեա, եւ զերկրս զերկրպագուս անվարն դկուն պահեա ի խաղաղութեան։ Ամէն։ Սիրելիներ, ձեզ ներկայացուցի Վերոնայի մօտ Սիրմիոնէ շրջանի Սանթա Մարիա Մաճճորէ Սուրբ Աստուածամօր եկեղեցին եւ քաղաքը։ Շարունակենք, սիրելիներ։ And it was reused as a bell tower. And the house in front of the church is where the priest lives. Փառք քեզ Աստուած, փառք քեզ Աստուած, փառք քեզ Աստուած, փառք քեզ Աստուած։ Փառք քեզ Աստուած ըսէք։ Փառք քեզ Աստուած։ Այո, ամէն։ Աղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ։ Թռչնիկներուն ձայները լսեցէք, հազարաւոր թռչնիկներ։ Արէ թռչնիկներ։ Սքանչելի վայր է, սիրելիներ, իսկապէս շատ գեղեցիկ։ Եւ ինչպէս ըսի, ամենամեծ լիճը եւ Իտալիայի այս լիճն է։ Բացառիկ վայր։ If possible, Կը շարունակեմ, սիրելիներ, ձեզի ցոյց տալ այս սքանչելի դղեակը եւ նաեւ այս սքանչելի Աստուծոյ ստեղծած լիճը, հսկայ լիճ։ Այդ դիմացը Բալդի լեռներն են, ուր մենք բարձունքին վրայ, հիմա մշուշ է, լաւ չերեւիր, բարձունքին վրայ մենք Աստուածամօր Madonna della Corona վանք այցելեցինք։ Այստեղը լողալու համար ամառը մարդիկ կու գան այստեղ, հետեւաբար ծովափ է, հակառակ որ ինքը լիճ է, աւազոտ չէ ներսը։ Եւ այստեղը, սիրելիներ, իրենք Իտալիան գիտէք, որ հարուստ է ձիթապտուղով, հետեւաբար այս Սիմէոնի վրայ 3000 ծառ ունին ձիթապտուղի եւ շատ բացառիկ ձէթ կը պատրաստեն, extra virgin ձէթ կը պատրաստեն իտալացիները։ Ահաւասիկ տեսնէք գեղեցկութիւնը։ Ալիք, ողջոյն տուր ժողովուրդին։ Ապրիս, Ալիքը մեր խումբին ամենէն փոքրիկն է եւ Գանատայէն, ապրիս, Ալիք։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, գեղեցկութիւն դիտեցէք։ Խաղաղութիւն կայ այստեղ, մաքուր եղանակ, օդ, եւ փառք Աստուծոյ, մեր ուխտագնացութեան ամբողջ տեւողութեան մենք Աստուծոյ օրհնութիւնները վայելեցինք եւ արեւոտ օրը։ Այստեղը հին բերդն է, հին վանքն է, սիրելիներ, Սուրբ Սալվատորի անունով աւերակներն են։ Այս եկեղեցին, վանքը, սիրելիներ, դժբախտաբար որ աւերակ վիճակի մէջ է։ Լոմբարդները երբ որ այստեղ եկան, իրենք է որ այստեղ եկեղեցիներ, վանքեր ալ սարքեցին, բայց դժբախտաբար ամբողջութեամբ կործանած է։ Տեսէք ծառերը։ Խնամքով պահպանած են եւ այդ է կարեւորը։ Մենք ալ ամէն մէկս պէտք է սորվինք մեր հայրենիքը, մեր սրբութիւնները, մեր հնութիւնները խնամքով պահպանել, խնամել։ Ամէնքս պէտք է բնութեան հետ, Աստուծոյ ստեղծագործութեան հետ սրբութեամբ վերաբերինք։ Եւ իսկապէս որքան կարեւոր է, որ նոյնիսկ սիգարեթի կճեպ չթափենք գետինները։ Ահաւասիկ եկեղեցւոյ զանգակատունը, տեսէք որքան գեղեցիկ է։ Փառք քեզ, Աստուած, փառք քեզ։ Յաղագս ամենայնի, Տէր, փառք քեզ։ Արդէն ծիծեռնակները, ինչ անուշիկ կը ճախրեն։ Տեսէք, սիրելիներ, ասիկա Viale Re Desiderio պալատը, այսպէս անուշիկ, գեղեցիկ տուներ են ասոնք բնակութեան եւ ափարթմաններ են Սիրմիոնի մէջ։ Ճաշարանները նայեցէք։ Մեծ թիւով մարդիկ չեն ապրիր այստեղ, սիրելիներ, քանի մը հազար մարդ կ'ապրի, բայց տարուայ ընթացքին բազում զբօսաշրջիկներ կու գան։ Special sub-Mediterranean microclimate because the temperature level goes. So, this is the main street. Ահաւասիկ տեսէք, սիրելիներ, գեղեցկութիւն։ On the way you find the shops, ice cream shops. I remind you, we meet in Փառք քեզ, Աստուած, ամէն ինչին համար։ Ահա, ձեզի ներկայացուցի Սիրմիոն քաղաքը, վճիռի քաղաքը, դղեակը, Գարդա լիճը, հետեւաբար վստահ եմ, որ ամէնքդ ալ վայելեցիք, օրհնեալ ըլլաք, առողջ մնացէք։ Տիրոջ խաղաղութիւնը բոլորիդ հետ ըլլայ, ժողովուրդ ջան։ Մեր յաջորդ ուխտագնացութիւններուն կապի մէջ մնացէք, որպէսզի դուք ալ մասնակից դառնաք այսպիսի բացառիկ վայրեր այցելելու։ Իսկ անոնք, որոնք կարողութիւն չունին կամ մեծահասակ են, կրնան, սիրելիներ, տեսահոլովակներով, տեսանիւթերով կապի մէջ ըլլալ մեզի հետ։ Օրհնեալ մնացէք։ Փառք քեզ, Աստուած, ամէն ինչի համար։ Ձեր կեանքն ալ ծաղկի, զարդարուի, ձեր ընտանիքներն ալ, մեր ազգն ալ եւ ամբողջ աշխարհը։ Օրհնեալ եղէք։